thir tu lengai thatu te chibai ka buk chu tuntuma chuan Indian football a Mizo record bon zual ngai thlak na hun ilo na yang pakhat na Indian Super League history captain am ben threng theinaw pangber apuya sangni somni tanga somni pakhat season khan apui hian goa nen 1-1 a anin netok tumin North East United captain am ben a hrenga Indian Super League history a captain am ben threng theinaw pangber nin hemi tum hian kum somni le ni somni chaw upa alani nge ane ISL lama chet that ema wangin Indian national team tan poko thuai ani a sangni somni pakhat mars thla khan oman laka India tan a game masaber a khel bokani lal eng moi ralte apui hi season masa khan mohun bagan player of the season athan ani a Kolkata taplun tan a season masabera ISL Shield le ISL Cup te so in season ro pui tak mangane apatni na hian Indian national team tara goal khung theinaw pangber Jerry Zirsanga hi Indian national team tara goal khung theinaw pangber nin sangni pali khan Kuwait leka goal a khunga khati hunlai khan kum som paruk le ni zathum som pakhat chawlu upa ani Indian national team tan voinga chia inlaning goal khat chau khung ma se record ro pui tak asiama he a record hi ron thai che thei takang mo sangni som panga khan lian zola chang te chuan SAF championship match ha Nepal laka goal a khunga mitam takin Indian national team tan a goal khung theinaw pangber nin an chua man hiala amaro chu records te enlet anin nuairo Mizo wal tho Jerry Zirsang zok chu he record nei tu hi ani thungani he mi chungchang hi lian zola chang te chuan he tiang hian a soya kumnaw pangte ni chunga Indian national team tana goal ka khung thei kha ro pui ka ti a record ka siam ti lampo ka ngai to lova min record siamani min ti khan kalom a amaro chu a hnuairo u Jerry azok hi he record nei tu ani ti ka hrele ta a thinlung takin kalom pui ta zok ani ati khati hunlai khan lian zola chang te hi kum som paria cholo pa ani a Indian national team tan goal khung theino pan lama patnina ani pathumna hian Indian Super League games a kheltling theinaw pang zual panga a Mizo pali lai an langa Mizoram tan chuan in chuan pui thamani pakhatna hian lal eng moi ralte apuya ani a mohun bagan player ani a kumsomni pali thathum le nilio pa ani khan ISL games a kheltling to ni apanina hian Jerry lalrin zuala ani a Goa defender ani a kumsomni pali thanga le ni som pali upa ani khan Indian Super League games a kheltling to ni apathumna hian nalian zora changte tuna Mumbai City captain ani a kumsomni le panga thathum le niruko upa ani khan ISL games a khel to ni apalina hian Anirudh Thapa ani a Dehradun lamami ani a tuna mohun bagan tara khelmek ani a kumsomni panga thlakua le ni som pasari upa ani khan Indian Super League games a khel to ni apanga na hian Jerry moi mingthanga ani a Odisha player hlui tuna East Bengal tara khelmek ani a kumsomni panga thlasom pakhat le niriat chaw upa ani khan Indian Super League games a khelve to ni palina Mizoram hi India state a mihring omzat azira tun din hmuna ISL player tho nember kanni Kanchanam state Manipur atang hian tun din hmuna Indian Super League khel player somruk ngot mai an oma Mizoram atang hian player somli pakhat an omve bokani amaro chu Manipur le Mizoram population mihring omzat thi ain thlau maya Manipur a hian tun din hmuna mihring nuai somthum pathum vel omangai anni a Mizoram a hian mihring nuai som pathum chhovel om nia ngai kan ni bokani chumi om zia chu keini aya alet ni le achen bevel dein Manipur lam hi an tamzok tina ni a state khat atanga player thon chua tam konga chuan Manipur kan phak lova amaro chu amihring zat azira player thon chua konga ro ISL Mizo te kan sang berani
tin Manipura hian zo na thlak tam tak anom ve boka chuta tang chuan professional footballer engemaw zat anom ve ni ti kha kan hriat tel a tha awm e pangana Mumbai City tana goal khung tamber lian zual a chang te la lian zual a chang te Mumbai City tana goal khung tamber nin goal somli zet mai a khung to a kan Mizo forward hi sang ni som ni pani June thla tang khan Mumbai City tan ain lan chana tuna hin game za som pathum lai he tlap tan hian a khel to a season masa sang ni som ni pali tanga som ni panga atang khan team captain a ruat ani nge bokani lian zual hen season kalmeka Mumbai City tan league game thuma ain lan to a goal ni khung to in Kerala Blasters le North East United telaka ani a team te alat lom pui lova point khuwa lo chhuwa theina tangin point sari a lo chhuwa pui to bokani a taima a game fight po tha a goal le assist ni se thok chuak thei boka hruai tu ni atlin thin khop mai parukna Chennai FC tana goal khung tamber JJL pek hlua Mizo legend JJL pek hlua hi Chennai FC tana goal khung tamber niin game somsari pasari ain lan atangin goal somni panga a khungani Mizo sniper hian Chennai tan kumni chuang ain lara fans tengain at le lomber te zinga meni amaro chu van duaina na men lo atoka a khup thliama dam hlei theilo wangin sang ni somni pathum khan kum som thum pahni mi nin in khel a cholsan angai phata ni tin kan soi kai zo du chu puje jelal pek hlu hi India tan game som nga paruk inlanin gol som ni pathum a khunga ram tan gol khung tam lama palina nin heng mi pathum te chia hi a phak lo ani Sunil Chhetri gol som kwa panga game za som nga pasari IM Vijayan gol som ni pakua game som sari pani Bhaichung Bhutia goal somni pasari game somriat palite anni pasarina Indian Super League Indian player transfer fito zual somzinga voi ni lang thei lal eng moi ralte apui hi ISL Indian player transfer fito zual somzinga tumni zet mai alanga top 6 sale top 8 ate ani sangni somni pakhata North East United atanga Mumbai City zom khan Mumbai City lamchuan a transfer fee nuai za somruk zet mai anin senga sangni somni palia Mumbai City atanga Mohun Bagan azom khan a transfer fee Mohun Bagan lamchuan nuai zani lai mai anin seng he bokani Indian Super League history Indian player transfer fito berchu Jackson Singh nin sangni somni palia Kerala Blasters atanga East Bengal azom khan amana Kolkata club lamchuan nuai zathum somthum lai mai anin sengani pariatna Indian player hluzual somzinga Mizo pani transfer market tarlan danin tun din huna Indian football player hluzual somzinga Mohun Bagan star apuyale Mumbai City captain lalian zuala chang te an langa player pani te hlutna hi nuai zani somni ve nia chut chu anin tun din huna Indian player zinga hluber.tu ten ni Indian player zinga hluber chu Ryan Williams nin Bengaluru star hlutna hi nuai zani somli nia chut chu ani Ryan Williams si Australia piang ani amaro chu nikum sangni somni panga November thla tang khan India khwale tuini na anei tanani pakwana hei hi atop na ber ni boxe Sporting Club Delhi tana gol khung masaber Augustine lalro chana hi Sporting Club Delhi tana gol khung masaber ani Mizo tlangwal hi alom pui om hleni Sporting Club Delhi hi ma chuan Hyderabad FC tia kan hriat thin kha ani ti chuan tun season atangin Hyderabad FC ni tolovin Sporting Club Delhi tia official taka mingi thak danglam ani to ni tin anin khorna mun po Hyderabad atangin Delhi lama son phei ani to boka chu wangin hetlapina ming thar aput nuwa an goal masaber an official match goal masaber hi Mizo tlangwal Augustine lalro chana khung ani a goal kha class boka goal poi mol e chin chiatlak tak nin hetlap history chuang reng to turani
le tikhan tun tumatan chuan kan du tok le phot mayanga kan video te tha in tia beng var thak in ti ni chuan lo like kula kan channel hi lo subscribe bok don nia thlir tu lengai thatu te in zawai chunga thinlung takin lom thu kan soye hun man nuam be kole